Zlansing geht e Seich um, un d' Leit kriegen noch drei Tscheißen un glaam, dass des vo der Annalena sein Metzgerladen kimmt, wo es Gsundheitsamt etliche Dregnester gfunne hat. Im Wirtshaus un in der Metzgerei bleibt scho Kundschaft aus. Der Rolli un des Bärli kemmen awwer schließlich dahinter, dass der Gschwendtner sein Odl es Wasserschutzgebiet eingeklart hat, so dass se d' Leit davon iwwers Trinkwasser angsteckt ham. Der Pauli is hinter der Sarah her, awwer die pfeift em was. Drauf möcht er d' Emma anmache. D' Sarah tut Armbandeln flechten un möcht in ihren Onkel sein Lohn verkaufe. Awwer d' Leit nemmen's grad gnädigerweis als e Gschenkter an. Un drum losst se's widder bleiben. D' Seich derwischt aa en Pfarrer un drum losst er en Flori Bibelstund für Kinder halten. Der macht's awwer so gut, als wier er gelernter Pfarrer. D' Rosi waret gern mit ihren Gspusi auf Rom gfahren, awwer sie kriegen all zwei Tscheißerei un müssen daheim bleiben un legen italienische Platten auf un dern so, wie wann's z Rom wareten. D' Emma schlacht sein Sparschweindl un mit dem Geld baut se en Adventkalender für en schwarzen Flüchtlingsbuam. Der Fanny sei Freundin aus em Schwabenland, die wo emol ebbs mit em Patrick ghat hat, schlagt widder z Lansing auf un macht em aa glei widder e Wanzen. Der Kathi taugt des awwer gar net extra.